Kardom don marlitum, mohet mek janghoi, masi mek janghoi lo menmen burplut lasi non ta neke tong thapthap tong pruphru lipo don atum. Politics alam abang asapso ningje chom ingtung. Athe pi apot ma pulotangte non mane ekdom hur chudut onglo. Kaningje kangtung abang ke lalo, non malom bang ilitum, hala ruling gov atum along, BJP atum along ke itum arjudun longle. Ahok lo halatum along sami joi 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 pen do pusi pu, BJP pharni do pusi pu. Pharni do seta bang media angno klangkle. Rat pen rat aphan pahuri saise, rat aphan pangnek choiche, rat atum pachethan joje. Seta mi non ilitum langdamlo pulotangte opposition party anar abang ke. Opposition hiyan si chejong relo, opposition hiyan si chethak relo, a party ningke ruling longle pinlang, government form longle pinlang pensi, non pensi council ingni longle pinlang pensi kachethak, kachejong, kachipu, kachingthok. Do laplo, social media along thu ke leader kachekrong krong atum sitame chevar prok, chevar prok ji ke ho ekdom. Amatsi ne abang ke meng langno lo ne pilo ne mek jangli lo thoplut lo kon ke heloi lilo jo. Si alam abang ke lalo. Opposition atum ke non abang ke kachepamelok si kenang hela. Ajat ahin pen non kachepamelok si kenang hela. Si non langdamlote itum thekpon longji. Non ke social media along si latum vangphit titi. Ajat non alanglitum public domain along ba menmen vangvedet nangji alangtum. Alangtum angbong si ajat non che-resolve nangji ma pu, sort out nangji ma pu ne matha ateng pulotangte. Alangtum angbong chingki chethan non, chingvai non, media pen chepaheloving ra. An le alangtum angbong koson ma kachedonji aphan. Athe itum kaike sitame chethan verlo. Leader pulotangte arat aso atum aphan kepangri lapen ke alangtum apini atum a-team hiyan angbong kepangri, kachepangri seroi lapen kachekroi seroi abang ke do nangji. Sami non langdamlo pulotangte latum angbong masi hiruk bok hangyang. Kechengsi, kechengsi pensi media along si vangji. Je amuka ke lason. Pu ya alangtum team hiyan angbong si opposition aphan ka-criticize ji ke hello pilo lake chiklo pen pirthe, arni pen pirthe atenglo, kilometer kechelo. Opposition aphan criticize ji abang ke. Opposition aphan criticize ji ke lo, methang a-team hiyan angbong pensi che-criticize ar, che-criticize ar. Alang cho council ingni longle pinlang pen. Laso ateng pulotangte lake neli pu-akji election amatsi haihe lake. Election amatsi haihe. Neli pu-akji. Si penang adong nangpu thaiji. Nang ke BJP amonit le pu. Pini arni sitame neke so party, so party aphan si support pu alam abang ke than-o-il, than thepinlang bon sitame pini abang ke thanpo. Kedamtang, kedamtang ahut ke neli ning chingsampik. Je constitution alam nangkethan, Sixth Schedule alam nangkethan, lapen asot ke ning isi ta do. Apotsi ning chingsampiklo, regional party pulote neli sitame ning chingsampik. Ning chingsampik lapen ke support ta support dun. Je laso so party mesen pusi theklonglo. Setame aphi-ong nangchongpeng-ong, aphi-ong nangchongpeng-ong asonsi mandetlo non abang ke leader atum angbong si ekdom cheyongpo chethak phun, cheyongpo chethak phun. Lasi neli chot pu kali, nelitum pu chechini chethek atum pen setame kaike sitame chethan nelitum. Je ahoklo regional party non ateng pulotangte mesenlo mepiklo. Lapen khei aphan setame mesenpo pusi nelitum mathalo. Setame non abang ke kemesenji kalilo, aphi-ong nangheno thu-ong. Lasi isi pen pudam me penang adong pulo nang ke son amonit leko, son amonit leko pu pini arni sitame neke BJP along ta chovet dundak delang, APHLC along ta chovet dundak delang. Apotsi neke pudamlo pulotangte neutral. Lasi neutral pulotangte nelitum ason son ke ihin ta criticize me, ihin ta criticize me. Lasi ka-criticize dun ke lake kopi aphan ma pulo isi constructive criticism pupu hedi. Ka-criticize dun ke lake pamesen nangpo aphan. Nelitum non penang atum nangpulo hala hardcore fans atum hedi. APHLC hardcore fans atum sitame nangpulo. Ihin pen ke hapu kaprek kaprek ne BJP aphan pulo pulotangte BJP hardcore fans atum sitame nangpulo. Lapen kaprek kaprek atum sitame nangpulo. Je nang ke pu ret, nang si thek retlo. Nang ke haso party le pu. Lasi neke haso party kali alam abang ke. Muthe pamesen nangpo aphan. Jo non ason son abang ke neli criticize po APHLC anta athe chokchedet adim ke chokchedetlo. Athe latum angbong team atum angbong leader atum angbong si hangrap jo ke. Hangrap jo ke anke lapuson lo pulotangte lake rat athengno si vanghamlo. Rat athengno si arni vang media athengno si kepaklang kan deko pulo lake. Ne detdetlo majok setame pupo lake. Alangtum hiyan angbong si arni vang ta chesorsar varet deko pulo mati lake. Lasi ilitum nelitum ason son jongsi lason ningjedunlo pulotangte alangtum isap bak ke ano along lutdam ima pulo he. Ano along lutdam pen alangtum o kalang e kalang. Ahoklo lason den ma chepakeng kenangsotlo pu alangtum nangnepdunji ma pu alam. Lasi lason lo pulotangte ilitum jongsi paklangdunlo alangtum akechokche along criticize dunlo pulotangte alangtum ta chinipo. Lasi thik lapuson athak si opposition atum asai ke pilo ma pulotangte ruling gov aphan ka-criticize dun. Jongsi criticize dunlo pulotangte anpar hala ruling gov atum ta o ne itum lason den chokchelang. songden ma chepakeng pon chesen nang kalite ilitum election remdetpo. Pu latum sitame chepakengji atovar along, kechepakengji avarsai along komane atum ke-criticize dun pen. Thik lapuson thakthak si opposition atum aphan sitame non neke inut langdamlo bangte, common man lo, inut rong aso lo. Apotsi neli ta kechokche thekdun longsi ningjedunlo, pakengdunlo, pakengdun meji ma apotsi. Apotsi pakengdunlo apotsi alangtum sitame o la songden kechokche lang pu alangtum ta chechiningpo, lapen kechepakeng pu ma apotsi neli kamatha. Lasi la non rat athengno kepaklang pon a-image ke di. Neli det le ning kedokde kali. Rat atum sitame ning dokde. 100% angbong pen 40% ke, penang langdamlo bangte BJP aphan penang kroilo sitame penang an APHLC an kekroi arat angbong pen sitame non abang ke alangtum angbong pen sitame ning kethe avedetlo. Ning kethe avedetlo. Athe pi apotlo bangte public athengno si vangpo. Nanghangjo, nanghangjo ti osomar chelem asonsi. Osomar atum le la pini marbor chithi asonsi hangjo, hangjo. Si, rat athengno vangpo. Amuka ke hulason. Hula ke hulason. Mena atim aphan lason kachedong, kachedong tot, kachepu tot pu. Ya, komane abang pupo hula ke lason pu. Alangtum angbong si, marbereng di, itum pupu marbereng pu bodi marbor. Chithi bare, chithi bare, lason thakthak la osomar atum le marbor khela ma khela po. Mo hai ne te chithi do ti hai. Sonsi nangmanthudet. Lalote lake pulote kangnek aphan misi manthudetlo. Rat athengno kevang pen ekdom hangjo kachejong kam nangketheji asai masi akam masi ave. Alangtum angbong kachepare un-edetji alam ta kali. Alangtum angbong che-resolve nangpo ke, langdamlo bangte. Lapen ke leader hian jan pote aman chepi seroi nangpo, charju seroi nangpo. Sitame non abang ke, oh, kehai, lason abang ta arjujedet pu, hu, amuka abang ta, hu, lason atum aphan ke sorplot nangpuji. Amatsi lapu lapen amatsi hangrapjo. Alo, sitame election chepai bangte laso abidi abang ke chaiche lake. Election nangte bo ong hangrapjo, ong yat abang ke, team hian angbong. Bang rat atum ke non ta pubomlo. Ai, council ingni ne pinang pen latum pini arni ta vo phu chithi asonsi hangrapjo po. Lake puvekpo rat atum ke. Lasi non ta penang an atum ke comment section along chelangdunlo bangte theklongji. Pini arni, Angtong Engti aphan ke criticize atum tame dolo. J I Kathar aphan criticize atum tame dolo. Non malom abang ke BJP aphan ke tene si tenedetlo. Mane ruling gov aphan abang ke tene si tenedetlo criticize. Kopi apotlo bangte opposition atum angbong amatsi che-criticize ongchet amatsi hala government aphan abang ke side Bijoy Pangsamri atum ke puphereng me. Ha, drama lang ang non ke puko. Noi serial kelanglo. Lasi, kipudun BJP aphansi aphar do-o pu. Aphar dolo halatum ta mesen atum kali lake. Neli arnivang ta criticize ruling gov aphan ke. Arnivang ta ne ruling gov aphan criticize. Sitame non abang ke opposition aphan ta criticize nangkoklo. Ahoklo government ingni ne lang tema, council chari re lang tema, sitame criticize nangkoklo non pensi hangrapjo ke. Anpar ke, kechengsi ke kopisi nangman ma bangte, duplicate APHLC nangklanglo. Duplicate APHLC ta kaprek pen le nangklang kali lata. Alangtum original APHLC along keklemdunvek atum pensi duplicate ta paklanglo. Kopi pusi paklang longlo. Lapen ke isi abang ke, athe pulo bangte, aphek edo-o pulo mati lake APHLC along ma sitame. Lapen isi abang ke, puthot nangklangthulo, duplicate nangklangdet pen ke, alam nangklangthu phitlilo. Komat pen lo ma pulo tangte lake, HSDF. HSDF, la sitame akaprek pen kali, APHLC pensi nangklanglilo. APHLC pensi nangklanglo. Anpar ke lata hadak APHLC along a-leader pen amatsi ako akaprek nangsengthulo. Ladak ta thakdaklilo. Rat pen manghupronglo. Kopi pulo pulo tangte alangtum hian akoi kachipi kachejong tap ansi pu manlo, che-resolve si un-edetlo. Hala penlo. Team hini nangchethaklo. APHLC duplicate, HSDF, lapen non aphi abang ke mat pen ma bangte, Angtong Engti Kathar pen. Hala HSDF along a-leader Rajen Timung sitame alang sitame a-leader kethenailo. Lapen ke hala sitame votes ke-ongdunnailo. Ilitum dak langdamlo bangte, pine pen ke ho. Lapen lapuson thakthaksi non Angtong Engti Kathar. Alangli along sitame penang an arat do. Penang an alangliphan kekroi arat do. Sitame pini arni Angtong Engti Kathar pen ta kachejong kam nangthelo, kache-sorry aphan doksa bidi kachiri rentilo. Hala along sa hala aphan kekroi arat sitame do, la pini arni ilitum langdamlo bangte comment section along ke plengset plengsetlo. Lahai Angtong Engti Kathar si alangtum along avelo pen itum kachethakdunlo. Thik lapuson thakthaksi ako, nangklangthulo, hala pen aphranglo, komatlo bangte Kong Rongpi karjong kene abang. Alangli pulo, karjong do-an ke APHLC karjong ke alangsi pondetlo pu. Non ke nangchekok re nangnaklo. Akarjong alang pondetlo, karjong avedetlo, rangpo saidetlo, non ke chekok re nangnaklo. Alangtum angbong amatsi charchut relo, alangtum angbong amatsi chepho relo, chedan relo, chekoi relo non ta jo. Kachethak jangring dokoklelo ke angko jo. Lalo pulo tangte lake, hala Kong Rongpi pusi chekok ronglo, alangli ka-predict si di, kethan mek he, future kethan pupu, alangli pulo. Zero ta alangtum ke aphlak ansi kelongdun lang pu. Zero pum kali, aphlak si kelongdun lang. APHLC atum ke lapen akarjong ave latum ke pu. Ne kachekakdun arni pensi APHLC akarjong ke ne long nangdunjuilo. Akarjong masi avelo latum ke pu. Non abang yang ke, non abang asonsi nangmanthu rong. Lasi neli kipudamji pu abang ke, pine pu kali, iri lap pu aphan kali, ma ne ning chethe avelo pu aphan kali. Ning chethe, lapen ke chethe abang chethe nak ne det nangpo. Chethe nak ne det nangpo pu abang. Chethe nak ne det nangpo athe pi pulote rat atum alangtum ansi ning kethe. Ning kethe pusi non ke ako alangtum leader angbong jongsi chili sai, chebohong sai, chedan sai, lo tangte rat aphan ke kopuson lo kepangrum pu ke. Rat aphan kepangrum ke helo, ving alam lo alangtum leader angbong sami chepangrum thekthe lo tangte. Lake chonpro chonjampo. Lahelo, lasi ajat ason pu non alangtum public along vang er, vang er, vang plut, vang plut, vang ham, vang ham nangne. Alar abang alangtum angbong si che-resolve nang, alangtum angbong si chingki chethan nangji. Lapen ke votes ke inut aphan kekroi pen le alangtum aphan votes kepi kali. Lake ahok alam si chini me. Non neli pudakji. Akehai Angtong Ingti Kathar aphan kekroi pen le kadokave rat sitame votes kepi ta kali. Akehai J I Kathar aphan kekroi pen le kadokave sitame votes kepi kali. Alangtum aphan kadokave aphan akekroi pensi votes kepi. Komane aphan asap, komane asap aning kethe pensi. Komane abang ke J I Kathar aphan aning dokdedet atum ta dui. Komane abang ke Angtong Ingti Kathar aphan aning dokdedet atum ta dui. Sitame votes abang kepilo. Pi pulo tangte hula J I Kathar aphan ning kangsam ajoine, ma Angtong Ingti Kathar aphan ning kangsam ajoine. Lapusi alangtum angbong si non abang ke chili sailo, chethak phunlo tangte. Votes kepi a reason masi avedetpo. Lahenlo. Lasi alangtum angbong unti ke chepame nangji pu abang election ale ahut abang ke hangrapjo, hangrapjo ke lake ketia ta politics along ke chokche. Pini arni ilitum lang namo Congress atum angbong, alangtum angbong nangchethak ma, nangchethakthe. BJP atum angbong nangchethak ma, nangchethakthe. Lahenlo. Lasi charju un-e criticism pusitame hela hardcore atum hedi. Penang an atum la IT cell along keklemdundun atum sitame ekdom sedeng kakkuk abang chokche. Sedeng kakkuk masi kopilo nangtong thek re ma keme. Criticism jongsi charju un-e pulo tangte lake mo future ta latum ke la ponetpo. Ahok alam si pudakji lake. Si charju un nangji kipu ke government atum, ruling party atum criticism charju un nangji, charju un nangji pu amen, amen atum jongsi charju un-e pulote pusi la government atum le criticism charju unpo mati. Lasi charju un nangji, charju unpo te alangtum reform thekpo. Lapen chepame thekpo neli la-ansi thek pen ningje ponchotpo.